Memorizing of the Mi Ultimo Adios. Adios, patria adorada, rion del sol querida, perla del mar de oriente, netro perdido Eden. A dati voy alegre, la trista mosta vida. Fuera más brillante, más fresca, más florida. También por ti la diera por tu bien. En campos de batalla, luchando con delirio otros, te dan sus vidas sin dudas. Sin pisar el sitio nada importa, Cypres, laurel, lirio. Cadalso, campo, Alberto, combate, cruel, martirio. Lo mismo es de la piden, la peria, y el jugar. Cuando voguí, el cielo se colora, y al fin anuncia el día atrás, librego capuz. Si granas necesitas, para tenor tu aurora. Verte la sangre mía, durimalaen ven ora, y durilaun reflejo de su naciente luz. Mi sueño cuando apenas, muchacho adolescente. Mi sueño cuando joven, Iliano de vigor. Fueron el verte un día.